Ja, grüß eich miteinand. Ah, is des schee. Endlich emol a scheener Tag im August. Un da iss ich natürlich gemütlich auf der Bank den guten Zwetschgendatschi von der Mama. Aber ich sag eich was, da kannst ganz schee eigeh mit so einem Zwetschgendatschi. Ich weiß, emol, Jahre is her, beim Winkler Stieberl. Es waren so viele Websen da dort, dass wir zwar bestellt haben, aber gefahren sind, weil wir's nimmer ausgehalten haben. Und da hab ich mich wieder erinnert und hab den Text, der is in meinem Buch Dorfbuam drin, geschrieben, der heißt Zwetschgendatschi natürlich. Mittendrin im Zwetschgendatschi knockt a Webs, doch den zerflatsch i. Druck em d'Zahni mit der Gabi mitten eini bis zum Nabi. Websenbrut, i len di glich i, kemmts nur her, weil alles derstiech i, was mir fliegt heit auf mein Datschi. Wer mi anfliegt, den derwatsch i. Einen von eich wenn i derschlag, kemmen drei glei in a Grob. Fliegts nur auf auf mein Datschi, ganz gewiss is, eich dermatsch i. Leider sind so viel am Tisch, dass ich nicht alle derwisch. Mit drei Stich und mit meinem Datschi grantig in mein Haus ei. Hatschi. Pfiat eich und schauts emol auf wolfgang-hofer.de, da gibt's das Buch und auch andere lustige Geschichten und Gedichte. Servus, pfiat eich.